but ngoku ndibona abantu lapha esibhilini njengoba ndihle lapha and abanye ndiyabazi babe sebethi indithuse le nto kunefriend yam esihlala nayo apha ekuthiwa siyamthanda Chetu, so yonke into ngokufumanana iminyaka but yena ongemva kum. So ndifuna umbiza azokroba le nto ubana uyababona nabantu basesibhilini umoya omdaka u-around nje uyawuthandaza, uyayiva mandithi uyayiva into ekhulunywayo, uyayazi into exabanisa ekhayeni ube zongenelela ke because andazi uba bave ngabantu uba silwile nomama sebebuya bezotsho nje. Enye into esifuna ukuxela yona kukuthi wena uzawutshata. Ndithi ke mna hayi ndandisemncinci kakhulu ngelo xesha uzawutshata wena. Ndithi ndiphinde ndibaphendule ndithi mama wathi funa ndiqale ndibe mdala before nditshate, ndiza kubonisa kumyeni wakho umhloniphe ngoba uyinkosi yale ndawo esikuyo. Bazomveza phi nalo mntu yabona ezibheki kuthiwa uMasikoduke. Cinga hayibo lo myeni uzophuma lapha na. Hayi ke babe sebekhupha le nto bayibeke phansi. Lo myeni ke yena tata ikati ake nayo ke iyabhijozisa umsila wayeyikhuluma, bathi ke sobuya ke sokulanda because sovumile.